Nyakubahwa. Mahoro. Amahoro, amahoro. Nibiki? Yo, aha jewe ndaremvye banyakubahwa, amaze iminsi ngwaye, aha ndakorora hazana igikororwa cabotse iyo ndyamye, naho umenga n'umuntu yazanye ibase y'amazi kandi wundako appétit nayo singira namba, nta kintu na kimwe, nta kintu na kimwe nshira mu nda. Nagira mu nda abiri ico ngwaye. Mugabo rero jewe aho mbaye, jewe baranyana, nta nakana na kamwe nigeze mvyara. Nibaza ko ari kugira ngo batware amatungo yanje. Hey! Humura rero. Kora mu ndabira mugakoresha nganje. Humura. Ngira birakuru. Zana ingemu ngaho. Zana ingemu. Ingemo? Ingemu ngaho. Nkangahe? 10,000. Humura. Ya, ndagakora ubuzima yataye, ndayumvise, ndabira. Jya ngaho. Yo, namwe umutima harasamye. Yo, ahindwi zirarenga zingahe? Zirarenga zibiri nkorora. Yo. Ngaho wabonye? Urashimye? Gome. Urakira umuti wawe. Ingwara yawe ndayitora. Yo. Humura. Reka bembaze. Hey! Hey, hey! Hey! We, mukecuru. Baragucaritse. Yo. Nta kana kamwe uzofa uvyaye. Bashaka amatungo yawe yose bayatware. Yo. Ndavyumva? Ndabira mu ntunganirize banyakubahwa. Mwe ndawe umuti ndagurabira, umuti ndaguha. Hey! Mukobwa, Sabwe. urumva rero, ndagushura sago. Aho. Ndagucira haruguru ku gitandi wanje. Ndavyumva? Gome. Be? Basi rero, basi. Basi. Ndakujyana mu cyumba kukuraba. Basi, Yo, yo. basi. Na, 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 Na. Na. Tombera. Tombera. Rudolphe, ni Ni bukebuke, nta mpore zanje, abona ngira nshike. Turazanye ishu zawe z'igikorwa twagutumye ejo. Ego, nje kwipimisha igituntu. Mu gikorwa twapimye twasanze ugendana igituntu. Igituntu? Yego, uretse igituntu. Nahaririye ko je ata gituntu nogwara, none ko je none igituntu canje ico gituntu camfatiye hehe? Je natuntuye ku mutima n'ukuri. Oya, ni igituntu. Uranywa itabi? Agatabi nanywa nka kamwe kamwe. Igituntu kirava ku bintu byinshi, kirava ku itabi, kirava ku kuvuga nabi mu kibano, hari umuntu ashobora kuba yarakwanduje, kiva ku bintu byinshi. Mbwa ni indwara umuntu agwara agakira mu gihe anyoye imiti. Mwakira neza? Ugakira neza unyoye imiti, ugakurikiza impanuro tuguha. Ni umuti uzonywa iminsi yose mu gihe cy'amezi 6. Inzoga uhagarike, itabi uhagarike, hamufungure neza, ibikorwa biruhisha uhagarike, inyota uzonywa amazi, uzonywa amata, uzonywa jus, uzonywa ifanta. Ivyo vyose ni ibintu utegerezwa kubwira. Ikintu cyitwa inzoga coco n'itabi ufute, ufute mu mutwe wawe. Muganga, je hari umuntu yari yanteye ubwoba ngo ngwaye igituntu, ngo urwaye igituntu abagwaye n'umugera wa sida. Ego, ivyo nagomba ndabishikeko. Urazi igihe wipimisha igituntu twakubwiye ko twarabigusavye ko kwipimisha umugera wa sida, tugisha ingene umugera wa sida wandurwa, vyose urazi ko twavyigishanye. Mu maraso twagufashe twasanze ata mugera wa sida ufise. Imana iracanye ba. Ico gituntu gusa Yo. ufise naco ni ingwara ikira ugiye ku muti, ukaja ku mpanuro zose twavuganye duhaye. Je abaganga. Reka ndabizere, ndibaza ko nzokira. Utegerezwa gukira. Unyemere rero uca utangura umuti, ufate umuti, kandi umuti uwunywa iminsi yose mu gatondo. Mu gatondo. Kandi unywera ngaho imbere ya muganga, si umuti tuguha ngo utahane. Yewe gahiga. Iminsi yose mu gatondo, nta kimwe urafungura, utegerezwa kuzokwama utonda ngaho kunywa umuti. None ko tanagatsi nigirira, nabona mwotumpa nkadutanu. Oya. Nkazotwera Umuti muhira. w'igitondo ntiwawunywera muhira, wawunywera imbere yo kwa muganga. Utegerezwa kunywa imbere ya muganga. Hama iminsi yose mu gatondo, ata kintu na kimwe urafungura, uzoza urarondera umunsi ntakuzana. Mu minsi ya mbere biragoye, ariko kandi n'umuti udashobora gusiba n'umunsi umwe. Unywa iminsi yose gushika amezi 6. Mu mezi 2 ya mbere turafise iyo tuguha, ugasubira ugapimisha igikororwa, hama mu mezi 4 akurikira ukaja kwindi miti. Ni imiti itanagoye kugira, itanagoye kunywa. Jewe nari nzi ko nogiye ku mupfumu. None muragize neza. Utwo tunini ngende ndatumitse. Ndavye ibiro twagupimye, utegerezwa kunywa ibinini bitatu. Ku munsi umwe? Ku munsi umwe. Ni ibinini bitanagoye kunywa, utegerezwa kuzofyinatira ukabinywa. Uca ugenda uzana amazi. Uraza ahantu dutoye amazi hagiye, ugenda uzana amazi kugira ndaguhe imiti. Navuge ko ari imiti utegerezwa kuzonywera imbere y'umuganga iminsi yose mu gatondo. Murakoze cyane, reka ndayazane. Uzana amazi kugira Simpave ndaramvuye. Noneho gashaha iyo nkorora yawe. Yo. Aho ururuga umukorora ari uko. No mwijoro sirya nsinzira. None ubu ni ukuguma uryamye, ntiwigera uvyuka na gatoyi ngo wirengagize? Nta n'urugufu na rumwe numva afise. Ewe mukama, ehe ho bufumu turagikorora ugicira. Erega ugiye uragicira kiragabanuka. Nikunda reka korora agaciro tuba cabotse. Naho waragiye kwipimisha kwa muganga? Reka jewe na namwe ndaca. Niba aragupima ico gikororwa, mukama w'ikigo, ntibaza kwipimisha ico gikororwa ngo bapime barabe? Reka shaka umusaza we amahera yose ntamenya niyashira. Mbega ntuze noneho ko ari musaza we, kuri urya mugore bahorana ubwa mbere yahora amufata nk'uko jewe wamfashe. Uyu ujya ubwa mbere, jewe simvugira mivumbi kumuvumba, musaza wanje n'igikashi. Nujya ubwa mbere ko ari nk'uko nyene, nukuri kutari nk'uko za n'igituma atabitaho, ngira ngo nuko abona mutaronka akana ashaho kuri ubu. Jewe. Erega biranashika n'ivyo. Ivyo yama yabivyise. Eh? Ngo akana. Eh. Nanje nkabwira ninasanze atana kamwe na kamwe nawe wavyaye, ninari n'igihe wasanga utavyara, akanjokora akanjokora. Burya rero ndakubwire, burya n'ibyo turiko turavuga byose, ehe ndakubwiresha, untabara ubanze ugende kwa muganga, ugende kwa muganga bagupime neza, bagupime bagupimure, ni ukuri cyane cyane wipimishe iyo nkorora, ico gikororwa. Ewe jewe ndazi neza ko ata ngwara bazobura bagutora, ndakubwira. Ewe. Sa? Mbegeje ku mugoroba ko nagutelefone ntunyitabe, byagenze gute? Warihe? Ejo telefone yari ku mucanga. Mugabo jewe naraye telefone nitabwa n'uwundi. None uwundi yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo nyene iyi telefone si wayifise. Burya ibyo yakubwiye byari byo, n'ukuri si nari nayijanye ku muriro. Umve rero, hanyuma uyijanye ku mucanwa, uca ugenda umbwiye uti ndayijanye ku mucanwa, ntuze kundondera. Hanyuma kandi uyikuyeyo, uca umbwira uti ubu telefone ndayifise, niwaba ushaka kundondera undondere. Abo gusa nimba ubona yuko ntoyijana ahandi, nuko wombwira nkazohora ndayizana ngaha iwawe, kuko ngaha iwawe abakozi bawe bose baranzi. Noyizana ngaha nkayisharizaho, hanyuma byose unkeneye ibiki n'ibiki uzoba ubona yuko byose biri ngaha iwawe. Hari ikibazo? Aho iwanje ni iwawe, ni ukuri nta kibazo. Mahoro, urondera jewe? Ndondera nawe nyene. Yego, ho cyumbwire. Ndakubarira. None aha mwovuganira ngaha mutarinze kugenda hariya, ntimwovuganira ngaha bigakunda? Mbwira rero. Je nukuri icyo nagira ndakubwira si ikindi. Urazi we ko uri umusheri wanje kandi twakundanye kuva na kera, iminsi imaze dukundanye ko atari mikeya. Je nagira ndakubwira ko bufise inda. Ubu urafise inda? Nibaza ko noba ndayifise. Nukuri? Yego, nukuri. Uribaza ko ufise inda? Nukuri, nibaza ko noba ndayifise. Yo. Kuko ibihe nukuri mbona umenga ukuntu aho ndayibona ubu unye siko bikigenda. Hamwe noronka akana. Yego. Yo. Reka sha. Ndashimye kubona utazomara. N'imyaka maze ntumva nifuza akana no karonka. Oya, nukuri ndazi ko uzokaronka, ndibaza ko byo bari. Sha, oya, nukuri. Oya, nibyo ndibaza. Ndaryohewe, ndaryohewe nukuri. Nanje ndaryohewe ko Noba ntazomara ngize amazi. agatwengo k'abantu. Ndabizi ko bagutwenga, ndazi ko wigeze abagore bakiri bose Urumva ukabona umwana. Kumbwiye ko wibaza ko ufise inda, ndaguha amahera uca ugenda kwa muganga kwipimisha. Rero ntuze wipimisha ino, urazi yuko ino batazi ko dukundana nawe, hanyuma kandi urazi ko mfise umugore. Nzoca nja mu gisagara. Uca ugenda mu kwipimisha. gisagara kwipimishayo, hama uzoze umbwira yuko muganga yaguhaye inyishuye. Yego di, murakoze mukayimana bampezagirire n'ukuri. Murakoze cyane kona muvyemeye. Sha. Ariko muga rero mwe mwariko muranywa n'urya mukobwa, nanje ne noge nunguriye n'agacupa na kamwe n'akabrushe. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Ntacyo uzompa akazi munyemerere. Yego sha. Komera nshuti yanje. Uraza kumbwira sha. Ego, wegenda rero. Ego. Mwiganirire. Nzokubwira ukuntu byagenze. Ego. Sawa.